Nature. C'était par un beau jour de mai, il faisait beau, la nature vivait. Elle marchait tranquillement le long d'un chemin. Une robe à fleurs, des sandales, les cheveux au vent et quelques pâquerettes dans les mains. Elle semblait faire partie du paysage. On entendait les oiseaux, le bruissement des feuilles, la vie. Tout s'accordait, fonctionnait dans une harmonie parfaite. On aurait pu dire que l'industrialisation accordait un moment à la nature, une pause, un répit, pour qu'elle puisse étaler sa beauté, nous émerveiller. Elle profitait calmement de cette chance qui lui était offerte, et la jeune fille, fermant les yeux, écoutait ce son si pur qui lui avait manqué. Elle se ressourçait. Un papillon virevoltait de ça de là, puis se posa sur sa main. Elle le regarde un petit moment, un sourire en coin, puis le laisse s'envoler, haut dans le ciel, vers une nouvelle liberté. Elle continuait d'avancer, tout en observant les alentours. Ses yeux brillaient. Ils brillaient de tout ce qu'on lui offrait à voir, à elle, qui se trouvait ici, par hasard. Ils brillaient devant la merveille du monde, de ce qu'il peut créer à lui seul et nous exposer comme beauté. Elle avait besoin de tout cela. Elle se mit alors à penser, à essayer de comprendre la société, l'homme, tout ce qui entraînait la destruction de la nature. Ce retour à la réalité ne lui fit pas du bien. Ce qu'elle voyait autour d'elle s'effaçait pour laisser place à la noirceur de son esprit, à l'incompréhension qui l'occupait, à la déprime qui la guettait. Elle n'entendait plus rien que le battement de son cœur qui s'accélérait, qui lui détruisait la poitrine, qui l'essoufflait. Elle ralentissait le pas jusqu'à s'arrêter. S'arrêter et s'agenouiller, les genoux dans la boue, les mains dans l'herbe, les yeux dans le vide. Le papillon se rapproche d'elle, comme pour la rassurer, lui dire que la nature reste, lutte contre tout ça, et continuera d'être un échappatoire. Lui rappeler que son rôle d'épuration des sentiments n'est pas mort avec les romantiques. Lui montrer que c'est une amie fidèle, vraie, elle. Lève la tête, le comprend, mais elle ne pense plus pouvoir trouver un soupçon d'espoir en elle. Sa robe était tachée de boue maintenant, ses joues tachées de larmes. Elle ne voulait plus continuer mais rester là, roulée en boule, à tout jamais. Elle était bien, loin de tout, loin du monde, mais avec sa créatrice, celle qui serait toujours là. Elle s'appelait Lou. C'était doux, c'était beau. Elle s'est effondrée, Lou. Face à la beauté de la nature et l'horreur de l'homme, elle a défailli. Lou y croyait pourtant en l'humanité, mais toutes ses illusions ont disparu. Elle est restée là-bas, Lou, fille de la nature, à tout jamais.